En þetta er stórsigur á Norri. Hvað að skapa þetta fyrir þína drengi hér í dag? Bara varnarleikur. Já. Hérna voru rosa duglir. Fengum upp og þeir voru með 25 turnover eða eitthvað og hérna við nýttum okkur rosalega vel. Sóknarleikurinn hjá okkur var ekki góður. Svona á köflum tengduðu vel. En svona, þú veist, þetta setup sem við erum með, við gerum það ekki rosalega vel. Hvað, ég meina, hvað takk ég út úr svona leik, svona inn í næstu? Bara dugnaður og þetta er fyrsti leikurinn, menn að spila sinni fyrsta Norðurlandamóti og hérna, menn aðeins að fá svona feelingi fyrir þessu og margir voru mjög stressaðir og sá það alveg og nokkur sem bara gátu að spila leikina þegar voru stressaðir. En hérna, bara flott varnar hérna framlag. Hlýtur þú að vera jákvæmt að fá að byrja á, ég meina svona, svona leikar sem geng, svona mikið af hlutum ganga upp og þau vinnir nokkuð stórt? Já og nei. Já. Ég meina, jú, flott að fá sigur og flott að fá svona sjálfstraust. En svo getur líka verið að strákarnir halda að sé ykkur í rosa spaða núna. Þú veist, vinna stórt fyrsta leik og halda að Noregur sé eitt af betri liðunum eða whatever og halda að við séum eitthvað voða góðir. Við þurfum að ná okkur niður á jörðina til að vinna Svía á morgun, alveg klálega. Eru þið búin að skoða Svíana eitthvað? Þeir eru að leika eftir, hérna hálfíu. Og það skildum þetta ekki hjá liðinu og hálfleik? Já, við ætlum að kíkja á hann og hérna sjá hvað þeir eru að gera og undirbúa okkur vel fyrir hann á morgun. Allir spenntir fyrir framhaldinu bara? Já, vorum að koma fyrst til leikur búinn, sigur, þú veist, það getur ekki verið mikið betra. Takk.